phuru o mami nana yachago. Ani khani apha, nwng ano o swngchar naithok phunuk kha. Ang achai phaiphuru ni simi tabukswk jora nini kangkhung bai nwng chwngno kholop kha. Nwng chwngno aswk hamjakmani kokrokno khuk bai sanani naikhe kha kamwi phaio o bwkha. Mungsa manwi bai suwi sanani kwrwi nini o hamjakmano chwng manwi. Kaitorno se hambai ma rwo nwng hai buphano ano rwmani bagwi. Satungo phikung halangwi, sakni kolomtwino khiklaiwi rwo chwngno bebak je sanmani warak saka mwnwiwi. Nini mayano sawi sabaiya apha, haiphano nwng ani bagwi imang nukmani no ang mukthang khlai maliya. Ani joto manwi nangmani slai bara se nwng ano rwo apha. Nwng ani bagwi nukmani imang, abo ani thinangni bagwi kaham. Ani bebak jagao kaham wngthini tei ani langmao chati hai khe thinang naithogwi thangthini o. Bwkha rwsugwi omswk ano hamjagwi ano logi rwmani. Swngcharo nini sajwk hwnwi nwng ano sakhi rwmani. Oboni slai kotor kuk kung chukjaknai tamo tong tai ani. Wngsithung apha, tini ni simi bebak nini naimani. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tabuk khe ang thangwi tongo kheto phaisingo tamni bagwi. Haino berai phaikhe silerok ang tukui paikha, hwnkhe maibo chawi phaikha mosodeng bai. Hinkhe iko kaisa manwi twijak, oro tam tong ang norokno kheto soikhe phunuknai, hinkhe mami bo kheto saichung mai tangwi tongrao. Hinkhe ang tabuk thangwi mami bai malainai, mami bai malaiwi obo chwng khoroknwi chanai, oro chajaknai twijak tam twijak norokno phunuknai kheto soikhe ang khe norok nai tongdi. Hinkhe guys, ang sokphaikha iko kheto o, naidi bo sadung khiring khiring, yang mami bo mai tang tongo. Yathego harpek nang thangkha. Khori tubo phai sokphaijak ang logi. Hinkhe guys, final ang sokphaikha kheto o, hinkhe yang mami bo mai tangwi tongmani, hinkhe ang saka bono rest khaidi hinkhe chwng tabuk rest khalaigena nono phunukgana ang tam tubui phaikha. Ang mar khe tongthokjak do kheto rogo phaikha hinkhe ama phaikhe bang agi phaio. Amano phaikha tini bo abono hinkhe norok nai tongdi tini ang video no haino paithak. Ko naidi guys, obono twi hejak hinkhe mami bo singra kaisa twi heme tongo hinkhe chwng tabuk chalaigena. Tam musung maisa haikhe sakha mami di borok. Sorry. Hinkhe alu. Aba alu. Aba alu. Ang mosdeng bai se ma haijo kharam hinsa. Phung theng mosdeng nogo. Mukti ring jora saka. Mana koi phar dong, haba koi phar ja. Chalaigena hingka. Oh, siba haja. Mar he just jikni pan logi logi hain mar. Oh, rignai daja. Drum bo daja. Amsa buphur buphur phai se. O rignai no se waisa no sokogwi ulta pulta khlaiwi. Uro twlang thangkha. Hapa karai nai ba, o ma. Obo sabo sokok kho, hwn tong tang khe. Amsa sui se. Bono phaima nugo kheng kheng khlaiwi. Nogo ri lamwi tong kha bo, o ri lamjakno ba tamo sokolai asa bang bang kuchuk khaima tono. Ang bagwi ta. Hai, oro mami. Sisiri de. Ei, ang ta khoroksa mami bo phai tongo. Bo khe musuk sena phaiman ta. Hingke sisiri kholoi. Sisiri kisa mankha. Hingke taisa mankha chakhamun phai tongo. Aswk mami. Chale. Ta musuk maisa khe satta kisa. Ada. Oh, nungbo ano. Angbo ano. Ga hini ma bwla thokyo. Mi mosdeng, thalik ni mosdeng. Thokla, thalik ni mosdeng ko. Amda. Aram na je hina kota. Amda je hina kota. Ei, yang sin mama phai tong. Aika. Beng tong thok kherbari hejok abo. Ge sing tabuk rest khabe aku bai mami ki porthan singra mami. Porthan ai sadi. Sisi khole musuk murung nai. Barkare. O mami ke ja, ang asai phuru, o mami nana yasogo, hwnkha ang thamchi rok tungwi, ang bai wala khe hwnkha amano kudugo. Pura bin mami no, mami no solo hwnwi. Siram tai kun sailap kwrwi. Hwnkha khe an mami ni bin bwsajwk bo, ayang biyang kaisa thangmo. Murabari o. I Murabari o bai phuti, hwnkhe bini yakung ni je yasi, yasi. Tei yasi lor glongmani joto pura a baini bai solpo ang. Tabuk thalai tongo ang bo kisa tam tam khaijwkno nokno phunukgani hwnkhe mami khe sisiri kholnai musuk naitwtwi. Tei khoroksa mami khe mai tangnai hai mami. Bwswk tongthok sema amtwi mami songrok bai tongkhe. Ekdom pura satung sang sang barangjak. Hai logi logi phai harpek hurpung nangwi tamjani tong phai pura. Tongthokjakmani hano mairok sa chumphai kha, hai. Tabuk mai bai baksa mai tang naigina, hwnkhe abono tabuk sut thorjak nang sut. Mai tang naigina mai. Au! Mata masa harpek kothok jabo. Ba, kheto harpek balok. Hwnkhe guys, tabuk mai tangna mami bai. Phone harpek kwlai thang marnai mo. O swkang swnam rw himani. Komon ko borna sa sigi ra hamno. Sigi di. Nini o yathek rwmani jaga o kaphimani jaga o. Ke? Sida marung suka. Ante ko thailap kre. Hingke guys, mai tang suka pura sani harpek bo lete pete. Ang twijak selfie stick, pura ani selfie stick bo harpek nang thangma kya. Hingke ang tabuk thangsina si ani nogo bo kam tongo. Ama song bai ang tin rok bulai tong laio. Hingke ba ang nogo thangwi saringni samung khai nangnai. Manwi rok nangnai, twi rok nangnai, ang bagwi dori dori thangwi ma paisinai. Hingke tabuk pukhri o yathek yak sui thangsinai. Hingke guys, ang tabuk sokphaijak pukhri para se nobar sip. Ani halat no khai kona hani. Ekdom pura mwkhra leng pura hing thangkha. Hingke tabuk pukhri yathek yak sui yong cholangsinai. Twi bwswk jora thungnai gina. Hingke tabuk suna baki ani selfie stick nahadi, abo kheto kai kai ang video khlaimani tamwi thangkha, mas mas sunai tabuk.